Jotono hor kaham sini white warriors, TW warriors, Pro warriors. Tini ni sini o result no nogoi sini kabangma takok te bukhok song sini warrior song jotono mokolmuk te kelai lejak dukhong lejak kap lejak sini leader sok bahine kap lejak jeng jotono chiwu jotono dukhong laika dukhong nani kok tani ke sini ti prasani bisingo kebangma tabuk phana sini bubagrani samang tangmani boni wan somang sini dopano phioknani bagui boni kolom tei boni mok tei boni sagmang gedalei samang khaimani no sini ti prasarau kebangma loko tabung busia tongko haifana jeng sini bubagrani wan somang boni samang no jeng kha kopur bai kha kerak bai buskangni bagui jeng yapri ma selainai tini sini 30 bagmani result no nogui sini 30 bagmani kebangma lukurok bodo semphana thansa keplai amo jeng nogjaka bod semani karon engkha o jagao sini mokhang solyarokni percentage belai kebang sini tiprasani percentage kisi sasi pherlaimani tongo 54% si total sini tiprasa amsaini 39 polling station tongo a jagao BJP ro matro 5 ta polling station si sini sai 10 8 9 oma haike 20 25 oma haike asok si lead khaimano phiaba 39 ta 39 polling station ni bisingo tei 34 ta polling station no jeng borokno kebang margin bai no defeat khaika senrokha thangnai edisio jeng keplai ingmani sai tabokni tei bo vote margin kebang majak phiaba chini o jagao non SD non tiprasani vote bangmani bagui jeng ayang digi kispa vote mayani bagui si jeng 2400 kisa kebang bai jeng sekha omo sini thanchani vote bai simisi cheu phiaba sini tiprasa bisingo thanchano no sajaknai kisa bangko hani bangui bokha bainani kokya dukho nangjaknai kokya sini bubagra sawu jeng 0 ni hoite 13 ta bobu sini greater different tei sini constitutional solution no tobonani bagui sini kaisa gণতান্ত্রিক juddho democratic phaido jeng 13 jona MLA makha omo kisani kokya Tripura hasteo regional party khaiwi dofano phioknai hwnui chobak khai phaimani asok kebang regional party nungui MLA kebo maya kho omo no laibuma bobagra ngui no omo kisa achieve ungui thangnai o jeng nokha 8 jona 6 jona 4 jona regional party nungui bobo alliance ungui keplaing manichi sini bubagra ni Tripura motha party kebo bai alliance yawi kebo bai compromise khayawi kebo ni kogno khnai yawi jeng chini dom bai chini kebui ni bising tei bubagra ni phan bai chini Tripura sarok jotono chobak khailai tabok jeng mankha 13 ta o 13 ta chini bagui belai phan kebang hani bagui ang chini warrior sok chini joto 30 bagmani warrior sok no ang koinani musugo buskango jeng keplai ingnani bagui tei bekrak khlaiwi choba ma khainai village committee chini election phainai aro jeng